Haleluya, yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai chyeju manap ahkying aten rai nga u ga, ngu na yawng hpe shakram ai re. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta tunawng hpring tsup nga u ga. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, Chyum laika hpe hti mayu ai, 34 lang na shakawn kungdawn kaji 8 hte 9 hpe hti na re. Yehowa mai kaja nga ai gaw, chye mayu nna chye mu, shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai. Yehowa a chyoi pra ai ni e, shi hpe hkrit hkungga mu, shi hpe hkrit hkungga ai ni hpa mung n ra ma ai. Ga baw hku na gaw, chye mayu mu, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hte n-gun chyawm la ga. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, kalang marang dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte gaw hpa baw byin chye ta ngu shaloi, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe gaw tsun nga, Karai Kasang mai kaja ai, mai kaja ai nga na gaw anhte tsun taw nga ai. Rai timung, manghkang gaw anhte hta hpa baw byin ai ta ngu shaloi, Karai Kasang a mai kaja ai lam a namchyim hpe anhte atsawm sha n chye na ai. Dai rai majaw gaw, anhte gaw hpa baw rai ta nga shaloi, Karai Kasang mai kaja ai nga hpe tsun nga ninglen, anhte kalang marang Karai Kasang a man hta shut shai ai lam ni anhte law law galaw taw chye. Dai gaw hpa majaw ta ngu shaloi, Karai Kasang a mai kaja ai ngu namchyim hpe anhte atsawm sha n chye hkam la majaw re. Dai rai majaw, dai ni mungga hta tsun mayu ai gaw hpa baw ta, Yehowa mai kaja hpe chye mayu mu, chye mayu mu. Karai Kasang gaw gara hku mai kaja nga ai, ngu ai gaw, chye mayu mu ngu shaloi, gara hku chye mayu na, Karai Kasang hpe aten law law jaw yu. Karai Kasang hpe aten law law jaw ai hte n jaw ai na asak hkrun lam hta shai ai lam nga wa na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta chye mayu ga, Karai Kasang hpe aten law law jaw ai ngu ai ahkying aten na anhte a asak hkrun lam hta hkam la lu ai Karai Kasang a mai kaja lam hte rau, Karai Kasang hpe aten n jaw ai shaloi na anhte na asak hkrun lam hta byin wa ai lam ni hpe anhte shingdaw yu ga, dai shaloi Karai Kasang a daram mai kaja ai ngu namchyim hpe nang ngai atsawm sha chye na na ra ai. Dai majaw Yehowa a chyoi pra ai ni e, na shi hpe hkrit hkungga mu, shi hpe hkrit hkungga ai ni hpa mung n ra ai. Anhte na asak hkrun lam hta Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte asak hkrung nga na matu re. Dai majaw Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu ai, shi hpe aten jaw na, shi a mungga hta tsap nga ai ni na asak hkrun lam hta e, hpa mung n ra ai, hpa mung n ra ai ngu shaloi, hpa n tsang ra hpe tsun ai. Nang gaw hpa baw ra taw nga, ngai gaw hpa baw ra taw nga ai, nang gaw ra ai lam mahkra hpe, gaja wa nang ngai Karai Kasang a chyeju hta shingbyi nga ai rai jang, shi hta anhte hkrit hkungga ai hte asak hkrung ai rai jang, Karai Kasang gaw anhte a ra ai lam yawng mahkra hpe shi lajang ya. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni asak hkrun lam hta, anhte Karai Kasang a mai kaja ai ngu ai chyeju hpe tatut hkam la hkam sha lu sai i? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta tatut hkam la ra ai. Dai gaw, dai ni ngai na asak hkrun lam hta Karai Kasang mai kaja ai namchyim ni law law hkam la lu ai. Dai majaw, dai ni hpa baw rai wa ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe aten hkum jaw ngu ting jaw mayu wa. Lu na jaw ai n re, gumhpraw lu na aten jaw ai n re, aten jaw ai kaw nan shaman chyeju byin taw nga ai. Haleluya! Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Karai Kasang gaw mai kaja nga ai. Dai majaw, nang ngai chye mayu ga, chye mayu ga, gara hku chye mayu na, Karai Kasang hpe aten jaw yu, na asak hkrun lam ma gara hku laklai wa na, Karai Kasang hpe aten n jaw ai sha nga ai shaloi na hte, Karai Kasang hpe aten law law jaw ai shaloi na hkam la lu ai lam n bung na ra ai. Ndai shaloi, Karai Kasang a mai kaja lam hpe nang ngai gaja wa chye na hkam la hkam sha lu sai nga yang, Karai Kasang a mai kaja ai chyeju kaw na tsan tsan hte htak mat wa na hpe galoi hkum myit sa, mungga hte n-gun jaw mayu ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai rai majaw gaw, Yehowa a chyoi pra ai ni e, shi hpe hkrit hkungga mu. Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga nga ai ni na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang yawng lit la ya ai. Dai ni anu wa ni na asak hkrun lam, Karai Kasang hta manoi ai shaloi, dai ni du hkra anu wa ni hpe n kadawn hkra Karai Kasang shaman ya, anu wa ni hpa n galaw ga ai, anu wa ni hpa mung n lu ga ai, anu wa ni anla lahkawng yan Karai Kasang a magam kaw ya naw ap nawng taw nga ai. Karai Kasang a magam gaw ap nawng taw ai, Karai Kasang hta manoi nga ai shaloi, anu wa ni hta ra ai lam yawng mahkra gaw Karai Kasang galoi mung lajang ya ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, na a dinghku nye a dinghku hta ra ai, hpa baw ra ngu gaw Karai Kasang chye ai, Karai Kasang lajang ya lu ai. Ahkyak ai gaw Karai Kasang hpe anhte manoi na, shi hpe hkrit hkungga na, shi hpe aten law law jaw na sha ra ai. Shi hpe aten jaw magang, Karai Kasang hpe aten jaw magang, anhte gaw chyeju law magang. Karai Kasang hpe aten jaw magang, anhte gaw mauhpa chyeju hkam la magang re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, chyeju jaw ai n jaw ai ngu Karai Kasang na lit re. Dai ni anhte na lit gaw hpa baw ta ngu shaloi, Karai Kasang hta grau na manoi na, mungga hta grau na tsap nna, dai Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte asak hkrung nna, dai Madu a mai kaja ai lam hpe anhte na asak hkrun lam hta e galoi mung hkam la lu na matu, nang ngai chyim yu ga, chyim yu ga. Karai Kasang gade ram mai kaja hku hpe chyim yu ga. Dai majaw, chyim yu ai ngu shaloi, gara hku chyim na mi sha tsun sai. Nang lai wa sai aten hta Chyum laika n hti ai, kyu n hpyi ai, hpyi ting kalang marang hpyi ai, kalang marang n hpyi ai, ndai hku nga wa ai ngu ga. Ya dai ni kaw na, ndai mungga na ai shani kaw na, Karai Kasang hpe galoi mung aten pungman, aten jaw u, kyu hpyi u, Chyum laika hti na, asak hkrun lam hta hkawm sa yu, Karai Kasang a mai kaja chyeju anhte hta laklai ai hkam la lu na re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, dai Madu hta e lam shagu hta manoi let, Karai Kasang a myit ra ai lam hta, mungga hta anhte hkawm nga ai rai jang, Karai Kasang anhte hpe grau grau ai, laklai ai, shaman chyeju hte rau anhte hpe matut na Karai Kasang gaw shaman na re, chyeju jaw na re, ngu na, Karai Kasang a hkrung ai mungga, chyim yu mu, ngu ai ga baw hta e ndaram mi n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw nga u ga law. Dai Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, nanhte a wenyi hte rau anga nga malit ga law. Amen.